Tulai tah a kihajah pen kamchang ochang hi ipi iti u tam? Ipi mong mong iti uva, hitia hi lunggim ding jeng, kana jeng, lungkhamna jeng, kija hitam ti hi mi jouse kamchang ahin. Gel dinga lom tah ahi. Lungkhampi dinga lom tah ahi. Ajeh chu hiche thil hi akicheh lou a le, kei kahin, nang nahin, nampi makho hi kicheh thei lou ahi. Hiche dinmun a hin tamtah seilouvin lhen ding ni bou umin, khat chu ipi ham itile, hiche ithilto hi ilhuhpi diu ham, ahiloule ithodohna le mitdohna inei diu ham ti thil ni bou umin ahi. Mi tamtah in kinem chu ahile, nampi kithodohna ahi ti hi mi jouse kikinemna ahin. Hitichun, hangsan tah in panna thei jouse pang uvin, numei chapang, pasal upa kihelouvin, bol thei chan uvin, ibol uvin, nam ihuh uvin, kum 3 val jen ihung ding tauve. Ahile, Meitei ten ibol gim dan dan u chu koimacha hin ama ding phatchomna hi gel taponte, nam a ding tilou hi koiman ama dinga bou thil bol ponte ti hi mi jousen nakingaito e. Ahile, thil hung che, hung che che in, thilsoh ho dan hi mipi lungthim natna, mipi kana tamtah ho hi in boldoh kit tauvin. Chubana chun galmi khat seh kit louvin sah le lhanga in nei kit tau. Igel phah lou beh, thinglhang mi ichan khompiu, hou ikibahpi ho apat hin nasatah in ningsuhna le galbol khumna in nei ta. Alangkhat chun eiho hin kitholna thei chan a kithol uva, kunna thei chan a kun uva, akhon kheh a hi thoh jou lou, kitim jou lou dinmun khat a um phat uva hichan hi phah u hin koima oimo ding umpoi. Ahin kakichat tah hi, mipin nakikineppi chu hitobang thilsoh a kon hin nam kithodohna um inte, ana kitina chu ipi ham itile, phat khat chun khat le ni in ama phatchomna ding thil ana bol jongle, hitobang nam suhchimit dinga kingaito laiya, mi jousen vang nam khankho ding gelkhoh ding ti chu ana kinei hin. Tua hi ivet na hile, thilto hi kithodohna hi ding hinam ti hi doh thei dinga lom tah khat aum in, ajeh chu ipi a chu kasei ham katile, nam khat chu kithodoh kit ding ahile, lamkai leadership chu ngai ahin. Israel mite jong Egypt gam a pat a hung kithodoh nau chu leadership kitup tah jeh in, tuhin inam u hi vangset umtah in leadership nasatah in a fail in. Koipen in eilamkai uva, koipen hin kong atoh ham ti hi seithei in aum tapon. Nampi hiti taute tia sei ding hi lamkai inei lou u ahi. Hichea chu lungneopi thei tah ahi ti chu kasei. Hichea chu, hiche hi thodohna hilou a lhuhna inei kha diu hitam ti hi tijatna ahi. Ahin, kinepna kit khat chu ipi ham itile, mihem hi amit ding kon, ahiloule kithodoh ding kon tengle hin, alangtoa hi English pao chun challenges ti um in. Hiche challenges hi umlou theilou hin, um mong hin. Hiche hi eiho kithodohna a, hiche hi man thei hi. Pathen in vang hiche akou lhen nam mite hi asuhlhuh ding hi katahsan pon, Pathen in idamna diu, Pathen in ikithodohna diuva hi tohgon anei hinte ti katahsan. Ajeh chu Meitei hon chubanga eibol uva, chubanga mihem in atoh dinga jong lomlou chan a eitham uva, chea lamkai ho jong ama le lel ding, lelha jou louva aum lai uva hi, hichea hin nakitoh jou louva le khat kasempeh ding nahiuve ti, ati tobang hin kalah in, hiche chun, chenkhompi ho, thinglhang mi ho apat hin nasatah in suhgentheina ichang uvin, tuhin neh le chah kilahmat jong eisuhboipeh uvin, in le lou eihalpeh uvin, nunao chapang eithapeh uvin. Hiche dinmun a jong hi lamkai dinmun a um ho hin kigeldohna inei kit lou uva le vang chun nam vang chu kithodoh lou ding tai. Tua nam lamkai kati hi koi ho ham? Abang khat chun Kuki Inpi ahiloule KZC ti chun gel nante chu amaho jong chu lamkai hinauve. Ahivangin amaho hi democratically a kilheng ihi jiuvin, ideilou le aban tengle chom ilhen jiu hin. Adihtah a chu kilheng lou hela lamkai tuh jing ho hi kaseina ahi. Akhatna in haosa ho. Haosa ho hi Kuki Inpi lamkai kilhen jongle amaho thu hin, CSO kiti jongle amaho thu hijin, khosung kivaipoh iti jongle amaho thu hin. Tunin haosa ho hi village level a pat a lamkai hung hi jiuva chu nam achunglang chan gei a lamkai hung hi peh u hin. Kuki Chief Association noiya hi thil ho hung che ji hijeh a chu tunia haosa hon kivaipoh dan le kivaihom dan hi khahdohna nei uva, i kisemphat lou uva le vang chun, iti jongle nam hi kitho lou ding ahitai. Gam le go chungchang a jong kipoh dan hi i khel lou uva le vang chun, iti jongle gam le go jong i huh jou lou diu ahitai. Anina lamkai kati hi, thalchoi lamkai ho ahin. Ajeh chu, haosa aumin, CSO aumin, MLA aumin. Amaho jouse hi kon a control ham? Seile im kibah a chu thalchoi hon a control e. Thalchoi ho hin final decision alah jing ahin. Chea chu thalchoi lamkai ho hin, tunin thal ijat choi jongleu hen, i leadership ho hi i semphat lou laise uva, hiche nam huhna hilou ding, chutah tengle nam damna hilou ding ahi. Hijeh a chu tuna hi nam huhna, nam damna dinga choi ihiuva le, eiho thah uvin kigel kit utin, lamkai leadership khat noiya hi i um tokah uva hi, i thalchoi ho hi nam huhna nati ham, eiho le eiho angsung an nep be nalai ding ahi. Hiche tijat um tai. Chea chu nam ngailu khat chun position chu Prime Minister hen lang President tu jongle, kei leadership na noiya i gam country a khantou lou ding a le kei resign nge ti thei tabang lungchang hi i put uva. Tunin hitia hi mengcha lu ding i kichu uva, humpi mei ding, thanop lou pau hi ache jom mai le vang chun, nam vang chu kithodoh lou ding tai ti chu kaseidoh nom e. Chea chu tunia hi kikhelna dihtah, nam kithona ding, i thilto hi suhna hilou kithodohna ding hi, haosa ho toh, thingnoi lamkai ho khut a umin, amaho hi ahung dih tengle CSO hin, MLA ho hin, amaho vang chu adihsa ahi. Hichepa chu boilou ahi. Hin tunin i kitho diu ahi tia kakinepna khat chu ipi ham itile, Pathen hin vang thil agon ahin, eitohsah u hi, eiho suhdamna dinga eitohsah uvin kamu in, chutah lhon a chu atohgon vang hi subulhit lou a Pathen in lam kivaidalhah lou diu ahi ti katahsan e. Hijeh a chu kicheh tah in Jeremiah bung 29 chang 11 na kasei jingin, Pathen in eiho dingin tohgon neiyin, isetna diu hilou, iphatna diu, ikhantouna diu, ikhonung diu, ikinepna diu Pathen tohgon neiyin. Job bung 42 chang 2 khu veleu hen, ama lunggot hi koiman asuhboi theilou ding ahi. Ti chu, ichung uva alunggot, atohgon hi koiman asuhboi theilou ding ahi. Hiche Pathen tohgon lunggot suboi dinga kigo chu koi hijongle, tunia Pathen mina kasei hi, tunin abol thei danin um jongle, akhang thusim kisei lou. Tunin nam kitona dinga Pathen lunggot le tohgon hi suhbulhitna dinga lungchang pua kisunem a Pathen anga nam damna ding hile, ken ajui jon pang tang, alua hilouvin amei in pang e tia kigel lhah a um a le, Pathen in achilhah phat thei bou ding ahi. Chutah lhon a chu nam kithona dinga hi lamkai kiu seh hipon, mipi ho jong athah beh a kigel phat kit ngai jin, phung le chang a hi thil nagel jing nalai ding ham, ahilou a le nang chonna hi tuchan a hi kikhel lou a hinkho iman nalai diu. Isumkol vei dan u khel ngai jin, inchen sem dan u jong Pathen thu toh kitoh hinam ti jong ivet u ngai. Inkho man dan u jong Pathen panpi thei hiu nam ti hi vet phat akit ngai. Hijeh a chu tunin mipin jong hiche tabang dinmun a alangto a min suhchimit dinga igong ta a, hichea jong kisihna nei theilou, Pathen belna jong nei theilou chun, hoilai a chu ba Pathen in eitundoh uva, Pathen in eithah sem diu ham? Hijeh a chu keima mina kikousa kanam mite chu hung kineosah uva, kamai ahin hol uva, kakoma hung tao uva le, keiman agam jong kadamsah ding, anam jong kasuhdam ding ati. Pathen jou ngailou hi. Ibol diu kibol u. Chutile hiche ithoh genthei nau hi, min agenthei tengle Pathen avel hi. Tunin hichan itoh uva jong Pathen ivel lou uva le, iti jongle ikitho lou diu, ima thah den diu, hitia hi noinunga i um jing diu ahitai. Hijeh chun Pathen in abol diu kibol intin, eihon jong ibol diu kibol ute. Hiche isei u hi koima douna hipon, nam hi akitho lou a khoh e, nam hi adindoh lou khoh e ti na chu, adindohna dinga chu hiche ho hi lamkai ho abol diu umin, mipin abol diu umin ti chu isei u ahi. Hijeh chun lungneo pou te. Itahsan u i Pathen u hi tunia eisudam theilou ahile ipi jeh a eihou ham? Eihuhdoh thei ahilou a le ipi jeh a eihou ham? Kei vang tunin aman eisudam thei uvin, eitungdoh thei uvin, eihatsah thei kei uve ti hi katahsan ahi. Hijeh chun aman abolna dinga chun, eihon Pathen hi kisih tah in ama hi bel u ti, ti chu nam mipite ho jouse temna kahin nei.